Ke le lama, iengkim thaw thei ei Pathien ropui tak chu chawimawia inpakna hmun dingin le hi hall-a hin Pathien Thlarau malsawmna ropui tak mi tin chunga hung tlung a, Lalpa chu an lal tak a nih tia, lei tinrengin Lalpa ropuizie ei inpuong suok theina hmun ni dingin, kei Upa Lalhullien, Khawzawl Ngaibantlang Presbytery Moderator hin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin hi hall hi ka hawng. Lalpan ropuina chang raw se. Thank you. Le vawizan Pathien lunginsietna ropui tak a lei dawng a, a kohran inthienghai chanchin ṭha ei rama kum 100 a tlingna lawmna nei dingin, vawizan hin hi hall-a hin mipui tam tak ei hung inkhawm a, ropui ei ti tak zet el. A mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Pathien thlamuongna lungril hrim hrima hriet seng lo khan, in lungril le in ngaituonahai veng pek sien la cheu. Vawizan hin Pathien Thlarau Inthieng mi tin kuoma inro loa a pek hlak chu Thlarau Inthieng malsawmna chu in renga chunga hung tlung thar dingin, vawizan hin Lalpa Isu hmingin ditsakna ropui tak ka hang inhlan cheu a nih. Eini chu Pathien ropuina suklangin zalen takin Lalpa ei biek thei a, ei inpak thei a, hi chanchin ṭha hung phur suoktuhai lungril hi dap ngaituo zingin, vawizan hin eini khawm, eini a suol kawp tlat pei tlaiin, ei hma intlansiek numasel taka tlan dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ei khawl inhlanna lo hang nei ei tih. Lalpan hall mi hung pek a, a mi lutpui a, a mi umpui seng a nih ti ei hriet lawm le ropui ei ti tak zet el a nih. Vawizan a bul ei hang ṭanna a nih a, mistiri hai khawm, inbawl hai khawm a bul an ṭan niin chu a lan fut ṭet ṭut ngai naw a, a zing hai thawk khan chu enkai khawm an ṭul ta naw a, an hne sawt ta khawp el a nih. Ei program hi Kana khuoa innei ding ang, innei ang deu kha ni ding a nih. A tawp tieng a tlum deu deu, a hoi deu deu ding a nih a. Vawizan hin ei ti dek a ṭhain pandal committee haiin arrangement an mi thaw pek a hi. Ei duthusam a chun, hi carpet hai khawm ei beisei phak naw a, banner hai khawm ei beisei phak naw a. Decoration committee hai hne sawt takin an hang thaw a hi lawm um ei ti tak zet a na. Nilainia inthawk chun ei lutna hall hi sun am zan ti khawpa buoiin electric khawm a var ding an ta. Sound box hai khawm an tawi tal tal a, nakie chu Goliath ha hel ding a nih. Sound box khawm. Ei unaupa Vanlalsailo ei ko ṭuma ei sound box ei hmang ang kha a let hni ei bei ding a nih. Saw Vawngzawl Presbytery khawm an lo hriet phak dingin ei thaw ding a nih a. Ei generator khawm ki chau ti ni ta naw ni a, helicopter ri ang elin a taka ei sie ding a nih. Ei ṭhungna hai khawm vuongna chuong ang elin ṭhungna khawm inmuk takin ei thaw ding a nih a. Kana khuoa inneina ang deu khan a muk deu deu ding a nih. Sielsa ei fak zo pha lem chu ka hriet ta naw, sunzawm khawm ei nuom el ding a nih. Program tam tak ei nei a, ei thaw ding hai kar khat hmang ding ei ni a, hi cheng nuoi 7 vel sengin hall ei bawl a hi ni hni ni thum chau hang hmang kha chu ei inpam a, kar khat ei hlo ding a nih. Sin khawm tam tak el ei inpek ding a nih a, thaw ding khawm tam tak ei nei ding a nih a. Thuawi takin Centenary lawm ei ni bawk a, ei hmang ei hei nuom a. Vawizan Centenary hmang ṭan ei ni a, zinga thaw ṭan ni a, tak chu Centenary thaw ṭan ni ni sien. Zingkar breakfast khawm Centenary breakfast, Centenary lunch, Centenary office fair. Ngaizawng hai le inbiek khawma Centenary phone thaw. Iengkim Centenary vawng ding a ni ta. Chuongchun kar khata, kar khat chu Centenary ta dingin ei ngaituona, ei hun hai, ei pocket hai khawm ei hei sie, ei hei nuom a nih. Zinga hin ruoi sub-committee haiin tlang sin an rawt a, GM Hall le Centenary Building Campus le kei ka compound-a ruoi ṭhena ding, mipui 5000 vel fak ding ruoi ei buotsai ding a nih a. Chu chu remruot ding chu ei ni a. Vawisuna fielna inpek ka um ang khan, zinga zingkar dar 7 kim takin Vengsak, Vengin tieng ei fe dingin ei hang infiel a. Nu le pa hai khawm Centenary tlang sina hung inthawk dingin ei hang infiel a nih. hla sak khawm an hoi em em a, amiruokchu Pathien thu, Pathienin ei kuoma iem hril nuom a nei ngaithla phawt ei ta, nakie le Thlarau pawlna ei dong ang peiin ei nuom chen chen ei sak ding a nih. Hi vawizan chu dei ei la tuor tiu a, a bawltuhaiin an la zo naw a, banghai khawm hi an zo pha chu a phui vawng ding a nih. In up khapin, lum tawtin ei la inṭhung khawm ding a nih. Tuhin Pathien malsawmna tam tak donga chanchin ṭha hril dingin Reverend Lalmalsawm hei ko ta ngei ei tih. Vawizan chena hun ṭha hun lawmum mi petu ei Pa Pathien hming chu inpakin um sien la. Vawizanin thu ei awi ka ti a, hieng zozai hi bung khawm ei ta, a thlasik dei le um ei ti ti kha ringna hrim hrim kan nei naw a. Chun ei ṭhuoituhai khawmin zantieng chena khan seat iengzam ei siem tak a ta, 400, 500 bawr vel chu ni ngei ti, kan mi keng ta awm, chuong zat zat khawm chu ei um diem an ta. Amiruokchu nakie khan a mi keng naw a, bench dam an la zu lak sa a, ṭhalaihaiin an lang daw sipa ei lang ṭhung thei hi. Muolhoi biel po khawmin lo hmang ta inla khawm a hun tawk el ta naw am a nih. Chuleiin chun ei thu awina hi Lalpan malsawmna min khum ding a nih ti kha ei hang hril leiin lawmthu kan hril a nih. Chun hi vawizan hin ditsakna pekin ka um a, kan sit khawp el a, vawizana a bawn ni. Upa ha, sap thuvarin a bul ṭan ṭhat chu a chanve zo a ti hlak a. Chu chu nakie ruoi am kei kui ni pal ka ti. A chanve zo loin a bul ṭanna khawm phawk hne lo um pal ka ti ti hi kan lau khawp el a. Chu tu lai lem chu Centenary kil le kapa ei tlan kuol a, pastor hai lem chu zanin hmasak vawng zawla, zanin ret zawla, vawisun lai hin kan ni nawk a. Kan chawl hman ta naw a. Chun speaker ṭha tak tak hai ang nei a hi, Tlangval Lalrokung khawm a um zing a. Ei speaker dang hai le ei pastor ṭha tak tak hai an um laia, a hminga mawphurna neitu ei ang ni leiin ditsakna pekin ka hang um hi. A bikin ditsakna min hlantu Gospel Centenary Celebration Committee hai chunga lawmthu kan hril a nih. Le a deia, a deia hang ti khawm khan ei rawl an rawk vang a. Ei hang ṭawng mel le ei bau phur suok a. Chun zingkar khan keini local-a kan khawmna ka puong a, zana chun ka mit hang inlen ka ta, khawlai am Kanan PCI hai an ṭhung a tiin ka zawng ding a nih ka ta. Vawizan chu zawng dan hmel a um ta nin hmel am ka hmu thei ta nawh. Keini tieng hi a var rak a, nangni tieng kha an thim a. Ṭhenkhat mask ei lang bun nawk khan chu a hriet dan hmel a um ta nawh. A nuom nuom khawm lo ni ro, Pathien hminga inkhawm ei nih, lawm a um hrim hrim a nih. Hi a dei khawm a lang tuor met ei ta, thuawi hi damna a nih ti kha. Vawizan chun thuawi takin kohranhai biel khat sunga mi hang tlan khawmna hin damna ei chang ding a nih, Lalpa zar ei zo ding a nih ti hi a chieng em leiin ei Lalpa hming chu inpakin um raw se. Taksa ei inbuotsai nasa a, ei thei tawp ei suo a. Ka ngaituo a chang chun ei inse kek vang vang a nih, sub committee hran hran hai. In thaw tam, in thaw ding, in thaw nawh, kan thaw, kan thaw nawh, tiin ei insel vang vang a. Ana chu khanghai kha an hoi lai tak a nih. Zinga zing nawk nawk hai an thawk chun chu khanghai kha ṭul ta naw nga ta. Inruol takin hang hmang tlang ta ngei ta, vawizan chu hi a chanve a lim chu ei hang hmu thei ta hrim hrim khawm hi lawm a um hrim hrim an ta ei maw. Ei rethei ei ti a chu, ei chau ei ti a chu Lalpan a bikin a kohranhai chu a mi tosan naw a nih. Hmang thei le thaw thei le a hun taka khawm virus hai khawm a hung suk dei a. Aw Lalpa, nangin thu pe la, virus hai khawm hi kan program a hun taka hmang thei dingin roreltuhai kuoma khawm nangin rorel thiemna pe la ei ti a. Ei ti ang ngeiin vawizanin indeng takin a bul ei hang ṭan thei ni chu ti. Ei ṭhuoituhai khawm ei vang nei khawp el a nih. Nikum hmasak sak hai khan ei lo hmang ding ni sien la chu, ADC khawm ei ni mi la ni lo lem kha chu permission hmu khawm an tak an chu ti. Ei kohran mi ngei district sunga khawm authority mawphurna lien tak tak Lalpan a mi hang buotsai pek a. Ei ta dingin Lalpan kawt a mi hawng pek pei a nih. Chuleiin chun centenary hi vaihai ti dan takin bar bar hung ta naw ni ei ni a. Ṭap ṭap lang khawm kei khawm Lalpa centenary kum nawk chena mi hringdamin mi sie ro ti lang, mi sie tak tak sien khawm chang thei ding khawmin kan ring ta nawh. Chuleiin chun eini generation ei khana hieng ang hun ṭha a hung tlung hi thaw ro thaw tak tak ei tiu. Insukphur ei ta, insukhrat ei ta, taksa khawm nawr ei ta, Lalpan thlarau khawm mal mi sawm el naw nim. Chuleiin chun eini tienga inhawng lo chun, eini tienga zawng lo chun iengtin am Lalpan mi hung zawng a ta? Ama chun a naupa kha neisun a mi pek a, chanchin ṭha Isu Krista kha a mi pek ta a ni naw. Chanchin ṭha thilthawtheina leiin vawisunin coat ka hak thei a. Chanchin ṭha thilthawtheina leiin Lalpa zarin hnena hlado ei sam thei a. Chanchin ṭha thilthawtheina zarin vawisunin mihai laia ngir thei le, chanvo chan thei le, Hmarhai khawm hnam laia tiem sa ei um thei ni. Lalpan ropuina chang raw se. 1921 lai khan chanchin ṭha hi Reverend Kama hai dam, Pastor Parang hai dam, annawleh Reverend Thlurpu hai dam, Kambung hai dam in lo hung phur lut naw sien la, NC Hills rama vawisun kuoin derpin chep thawng ei ta, Jakob kekawr bun le lam ei ta, ieng chen am ei phak ding a ni a. Hnam dang dang ei kawl vela um hai, hnam chanpui hai hi, thlir ei tiu, tribal ei chanpui hai, chanchin ṭha hre pha ve lo hai, an hnungtawl zie le an hmasawn zie ei experience seng, ei tawng hriet seng a nih. Eini ruok chu Lalpan insang taka ei rethei ei ti lai khawm kuoin, hnam tlawmte mihai hmarcha deng khawp chauha inngai la khawm, chanchin ṭha zarin mi lai tiem sa ei um a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun vawizan hin chanchin ṭha thilthawtheina ei thupui kha a ni a, ei tuta tuma ei centenary thupui ka hril chak em em a ni sien la khawm, zani khan kan buotsaina po po chu iemani zat chu Retzawl kohrana ka zu bun dawk ta a. Chu chu hril dingin ka lan buotsai lai chun zani zana inthawk khan ka lungrila thu dang a hung lut a, chu chu thu chun hun tawite ei puor tlang ding ei nuom a nih. Chun hi a bikin ei ṭhuoituhai khan nakie khan an hung puong a, chairman khawm nei, secretary khawmin, eini centenary, gospel centenary hmang dinga hin mi tam tak ei fiel a, mikhuol khawm tlung dingin ei lo inbuotsai a, in tin sung tina. Chuong lai zinga chun ei fiel naw tam tak khawmin ram danga inthawk dam, state danga inthawk dam le sawrkar le sakhuo tienga ṭhuoitu lien tak tak hai khawmin an mi hung hmangpui tum a nih ti hai chanchin ei hriet a, ei lawm tak zet a nih. Chuong lai zinga chun hi Joint Ramthar Board tienga ei rawngbawlna, Tripura rama ei missionary hai khawmin ei chanchin hai an lo hriet a, ei inbuotsaina hai social media hai an lo thlir a, an hung chak em em a nih. Nisienlakhawm anni chun an khata hung el thei an ni naw leiin, chuleiin chun eini tienga inthawkin fielna khawm ei zuk siem a, an hung nuom thu hai ei hriet leiin fielna ei zuk pek a, hung suok phawt ro, Jehova Jireh, in kal man ding, in fe dan ding chu Lalpan ngaituo a tih tiin ei zuk fiel a nih. Chuleiin chun ei rawngbawlna mi lien mi lal hai khawm hung an ta, ei rawngbawltu tam tak khawm hung an ta, chuonghai po po chun ieng beiseia hung tlan khawm am an nih ti hi vawizana a biel neituhaiin a bul ṭan ei poimaw tak zet a nih. Kei khawm ngir dawk dingin Lalpan a mi phut a nih. Kei khawm thaw suok ve dingin Lalpan a mi phut a nih. Reverend Kama hai, Thlurpu hai ruol, kum 1921 lai khan anni hratna hmangin an hung el naw a nih. Lalpa hratna hmangin. Lalpan insukhrat a. Annawleh Reverend D. E. Jones, Zosap Hluia an ti pa hai dam kha ei ngaituo a. Wales rama inthawkin India hmarsak an hung en a, chu chu hmarsak, India hmarsakin tuhai am an um hlak a ni a, headhunter, lula hnam hai. Chu laia an chanchin an ngaiven a, an hriet chu ieng am a ni a. Lula hnam hai kui hi maw, an lalhai kuoin mihriem thluok kui an du lei kuoin mi an that a, an lu an tan a, an chawi hmang hlak a nih tiin an hril pek a nih. Chuong lai chun ama chun iengtin am a dawn a, e, chuong a ni chun chu ka thi vat ding a ni maw. Hnung a tawl ṭhak naw a nih. Ka thi vat ding a ni maw. Chanchin ṭha leia thi dinga inzuomin a hung a. Thi dinga inpe ngamin a hung a, chanchin ṭha ei rama an hung phur lut thei a nih. Chuonghai po po, mi huoisenhai, Lalpa laka mi ringum tam tak lo fam tahai zarin, vawisun hin eini kum 100 tling thei ei umna hin, chanchin ṭha thilthawtheina a sukdanglamin, chatuon hringna chena mi pek ta si hin chu, chau le ngui ela um ding ei ni nawh, mihriem mizie chun theinghil, chau, lungtawng um hlak sien la khawm, Lalpa ruok chun chu chu a sawt thei naw a nih. Lalpa ringsanin, Lal David khawmin a theina hmangin hnawt sien la ieng chen am hnawt phang a ta. Lalpa Pathiena hratna zawngin Lalpa a bel a nih. Vawizanin chuleiin chun ei inbuotsaina taksa rama khawm fe zing a tih. Taksa ram tak khawm inbuotsai ta thei tawk suong ei tih. Amiruokchu ei inbuotsaina hin Lalpa hratna ringsanin inbuotsai ei tiu ti hi ei nuom em em el a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Centenary Hall hawngna hrietsingna hi dawkana ei hang siem bang ding a nih a. Ro, sungkuo kuo thlai la nuomhai, ruolcham thlai la nuomhai khawm hun ṭha hun lawmum ei hmu hi pau. Hi thlai la nuom nuom stage-a inthoka hung dingin ei hang ngen cheu.